Afrika? Kazi ukhaliswa yintoni na Afrika, khaya lam? Ndikhaliswa kukukhalelwa nguNoma-Afrika, sisana lwam. Lagqakraza izulu, yahluma intlungu. UZahara wazalwa ezolile, umphefumlo umbhuluswa upholile, ilizwi linencasa licwengile. Amazwi akhe besagqitha ikrele ngobukroti eqiqile. Uwanqabela amayela enqesela qonda ukuba mgqibile kanti uwaqwengile. Uyimele iAfrika uNoma-Afrika. Amazwe ngamazwe akawatyelelanga uwatyhutyhile. Ebengunothwala impahlana umthwalo wakhe msinda. Noxa besindasindeka ubungasoze umve sithi ikatala yona ucela ukuyiphathiswa. Ikatala ebeyikhalisa ikokosile. Maxa wambi umbone ixwayile emagxeni. Maxa wambi umbone ibelekile emqolweni. Ngeemini ezithile umbone iphithizelise ezandleni. Uyikhalisile ikatala unokatala. Xa ikhala naye imane ukuncedisa naye akhale. Ngo-2011 wayekhe wasiculela loliwe sithi uyayidudula. Ngo-2023 wagaleleka kuloliwe kweyoMnga wamdudula. Bakhwankqiseka bakrwaqulana bamazingo obugokakazi ngelithi bekuze ntoni nguye wonke angahlanganisi xa kuqulwa. Yathi impendulo kaloku ebegula bambulela ubulela mkhuthukana bamkhuthula. Yathi urhuqeka intlithwa yintlungu impendulo. Phofu impilo ibimphehluzhelisa imophula umphefumlo. Phofu nayo wayiphonononga ngopewula wathi funa bomeleleyo. Kodwa Zahara waze wayophula intliziyo yam ndingalindelanga. Wawusithi xa ucula ubomi bam ndikhokele nam ndikulandelise ndicela bam nam bundikhokele. Ngeliso lenyama kufutshane ndide ndikubonele. Suke uloliwe wandalela wakududula waduduleka. IAfrika mbiza yebhongo wayifulathela. Bendiba baxoxa ubuxoki xa besithi ushiya ngasemva ikatala. Ndicela undixelele bhebhizi bendirongo. Enye into eli khala linambitheki liyakrakra. Le ntlekele intlekentleke inameva iyahlaba. Phumla spinach ntombi yasephumlani ugqatso ulugqwesile. Uyiphakamisile iphumlani wayiphucula ezizweni ephondweni nkqu nasemazweni. Phumla qhayiya lama-Afrika ugqatso ulugqwesile. Ingaba ngokwawusithe kwanani uyahamba kwanani ubheke eGoli? Wawuzama ukusixelela ukuba uya kuthi wakugaleleka kwelo Goli unga uhambe uhambo olungenabuya hambe undize kulo ubuye ngebhokisi na? Ingaba wawuzama ukusixelela loo nto nazahi sisiphendula? Wawusithembise ngelithi you'll forever have your guitar. Kazi ngokuthi ushiye nabani nale guitar? Wasithembisa ngelithi you will always be available as the girl next door. But now when I look around, there's no girl residing next door. The neighborhood is filled with loneliness as its companion. Waze wayikhalisa i-country country girl. Hamba kakuhle masithathu. Hamba kakuhle ndebe. Khophoyi ugqatso ugqwesile, umzamo omhle uzamile, ngosiba untingile, ngomculo noncumo ucwengile. Elokusabela nguLindisipho. Laqhaqhaza izulu, yasombuluka inamba larhoxirhamba. Yekeni isidwesha zomzontsundu inkwenkwezi isithele. Yekeni isidwesha zakowethu intyatyambo. Itshonele kuba kaloku ikhe yaqaqamba yagqwesa phambi kwenu niyibukele. Noko kaloku ukuqaqamba nokwahluka kokuqaqamba kwayo nokugqama nokugqwesa nokuqhama nikubonile. Yekeni namhlanje ke isithele intywile izonze kwinzonzobila yamafu. Kuba kaloku liye lagqekreza izulu lashiya amafu emathumba ntaka yafuduka inkwenkwezi yantywila kwinzulu yenzolo yangungathonga kamnandi kobo busuku benzolo zahi ubomi buyafihla napho.